końcem mojego cygara skończą się moje cierpienia. Wszystko próżność, wszystko marność, pociecho i utrapienia. Może ma śmierć niedaleka, lecz nie będę bał się wcale. Niech jeszcze chwilę poczekam, aż me cygaro wypalę. Z końcem mojego cygara skończą się moje cierpienia. Wszystko próżność, wszystko marność, pociechy i utrapienia. Wszystko próżność, wszystko marność, pociechy i utrapienia. I tam bawiłam dzieci, tam doiłam krowę, tam piekłam chleb, rąbałam ciężkie łupy drzewa, że nawet sąsiady mi się litowały, to przychodziły, pomagały mi. Sieczkę żyłam do krowy, takie były, wy tego nie widzieliście wcale, trzeba było ręcami kłaść te słomę, tam siano przerzynać. No, ciężkie życie moje było, ciężkie. Krzyżowe, ile razy mówię do każdego, że ciężkie krzyżowe życie całe moje, żebym się była lepiej nie urodziła. Tak zawsze mówię. I po to się człowiek rodzi, żeby cierpiał i umierał i żeby roboki zjadły. Po to tylko się człowiek rodzi. Tak. I tam miałam brata ciotecznego, co był znowu w partyzantce. Jak już ruskie wkroczyli, i już tych Niemców gnali, to moja siostra poszła tam do niego do lasu, w Rędzickich lasach był tam i mówi, czy ja jeszcze u tych Szwabów jestem, do tej siostry. A siostra mówi, jest, idź po nią. Idź po nią, bo ja nie mogę przeboleć, a byłam 2 lata. Tylko za jedzenie. Jak siostra, idź po nią, bo już Szwabów szlak trafia. Jak Rosjanie weszli, to u nas był samochód i miały tu, gotowały sobie na samochodzie. Kartofelki takie duszone przyniosły na stół, wino. Mój ojciec umiał po rusku, zaczęły śpiewać. No i mówi, że wyzwolili nas. Było bardzo miło, wesoło, jak weszli ruskie. Był raj. Ja mówię do każdego, a teraz jest piekło na ziemi. Teraz jest na ziemi piekło. Kapitalizm to jest nic nie wart na świecie. A Ameryka jeszcze gorsza. A Unia niepotrzebna w Polsce. Bo Polski nie ma. Co już wysprzedali? Najpierw stocznie. Wszystko. Żeby nareszcie to, co komunizm postawił aptekę w Kodrębie, mleczarnię i żeby tu Tusk sprzedał, to jest dobrze na świecie? A teraz co? Ostra Brama, Wilno to było polskie. Dzieci polskie ginęły. Tak, krew przeliwały. A Ukraińcy, banda UPA była, mój mąż był w wojsku, to się bał tej bandy UPA. Ile Polaków Ukraińcy wybiły, a dzisiaj Ukraińcy rządzą w Polsce i nasz chleb jedzą. I nasz chleb jedzą. Wszystko wolno Ukraińcom. Do Krakowa poszedł i czaszki wyjął zakonników. Nie wiecie o tym? Nie wiecie o tym? 4 czaszki wyjął z podziemia. Ruski. Kiedyś wykryli w Warszawie, papierosy robili. Gdzie Ukraińcy siedzą w Polsce, chleb jedzą i rządzą. Na studiach wszędzie. A Polska daje pieniądze. A teraz uchodźców przyjmie. I nie braknie chleba i wody? Braknie chleba i wody. Pierwszego września wojna wydana, na naszą ziemię napada wróg. Z hukiem motorów ptaki stalowe ptaki puszcza w ruch. Miasta i wioski bombardowano, gdy ludność była w głębokim śnie. Spod gruzów rannych wydobywano
Oj, w ten czas były straszne dnie, pierwsze okopy murem stanęły, by bronić kraju z ojczystych, ze wszystkich sił. Lecz męstwo swoje krwią przepłacili, bo wróg bombami z góry bił. Dziś na tym miejscu bratnia mogiła, a na mogile dębowy krzyż. Niejedna matka płacze po synie, a syn spokojnie w grobie śpi. Czasem mu tylko mała ptaszyna i wiatr zaszumi liść. Śpi bohaterze, polski żołnierzu, dzielny obrońco naszej ziemi. Liściami to miało być, liściami, zaszumi liściami. Ale wie pani, ile mam lat? Nie wiem. W styczniu będę mieć 90. A otwórz to, te dwie drzwiczki otwórz. Tyle leków. Tyle leków. A no to wszyscy wiedzieli przecież już, bo szli, z Kodręba poszedł ten młody, zginął, z Zapolic poszedł młody chłopak, był w wojsku, zginął. I już przecież jechali tu Niemcy miały tu w naszym stodole już nie ma, w stodole miały konie, kartofli nam brakło, moja matka poszła tam, kupiła pół metra, zabrały, przyszły Niemcy, zabrały, a jeszcze to, co bolesne i nie zapomnę do śmierci, Szwabów nienawidzę. Mój ojciec miał wiatrak, tam na drugim polu, nie tu. Później już były młyny i duże podatki były na wiatraki, a wiatrak tylko był, jak wiatr wiał, to się wiatrem mył ojciec. Ten wiatrak rozebrał stamtąd, tam nie było wody, musiał jeździć, nawieźć po wodę od ludzi i to pole kupił i tu postawił ten dom. No, tu postawił. I później z tego wiatraka były takie kamienie, takie co meły. To wielkie, ogromne kamienie, może takie jak stół albo większe. I jak wojna, jak te Szwaby weszły, to ojciec z tych dużych kamieni kuł, że na ręce spać nie mógł, tak go bolały. Kuł to i robił żarna. I jeszcze tam są te kamienie pod schodami. Robił żarna, to 6 tych żarnów zrobił, 4 sprzedał. A jedne zostały dla nas. I ludzie przychodzili i mełli tu, pot się lał z czoła, trzeba było zboże wsypać i tak ręką te kamienie, żeby obracały się i była mąka. I czy ktoś przeskarżył, czy te Szwaby zobaczyły na szafie, bo jeden tą mąkę była na jakiejś miseczce, zobaczył, że to z żarnów. I pytał się, ale ktoś musiał przeskarżyć. I pytał się, gdzie ojciec ma te żarna. A ojciec nie chciał wydać, bo jak już nie będzie żarnów, to nie będzie chleba. Młyny nie chodziły. Młyn był tu w Kodrębie, wcale nie chodził. Tam w Kobielach był też daleko. No to tylko w tych żarnach. No i ojciec nie chciał powiedzieć, gdzie żarna. A były w stodole i w rogu zatkane snopkami, żeby nie było widać. No i ktoś przyszedł, zmył sobie i my se zmyli i ten chleb się razowy czarny upiekło. Głód był straszny za Niemców, straszny głód. No i gdzie te żarna? Ojciec nie chciał wydać. To była kubka drzewa, wyciągnął takiego dębczoka z tej kubki drzewa i ojca po plecach. A był z nim Niemiec tu z drugiej wsi, tutejszy Niemiec, z Feliksowa. I była moja koleżanka nawet, a ja złapałam, o przecież jest tam,
Nie, to chyba nie ma. Siekierka taką malutką. Złapałam tę siekierkę i lecę, żeby tego Niemca zabić. Za co on ojca bije? A krew ojcu z pleców leciała. Tak ojca zbił po plecach. Tak. Ja Szwabów nienawidzę i nie będę nienawidzieć. I oni tu niepotrzebni byli w Polsce. Tak. A na Rosję nic nie mówię, bo Rosja mi dużo dobrego zrobiła. Tak. No i lecę z tą siekierką, a ten Niemiec z Feliksowa złapał mi tę siekierkę i mówi, co ty robisz? A ja mówię, za co ojca bije? Za co Szwab ojca bije? A on mówi, połóż tę siekierkę, idź do domu, bo z więzienia nie wyjdziesz. Ten Niemiec tutejszy z Feliksowa, tak? No i położyłam tę siekierkę, płakałam ciężko, jak zobaczyłam krew na plecach ojca. Tak. Nic nie warte. Dzwony z kościoła zabrały w Kodrębie. Zabierały, co się tylko dało. Tak, co się tylko... Te Szwaby. Krematoria stawiały. Jeszcze Oświęcim jest. Komary gazowe ludzi dusili. Co z Żydów co zrobili? Nie widzicie na filmie, co, jak tylko gnali. No i w przedbożu były Żydy. Już zbombardowali ten przedbóż przecież. Paliło się oknami, my widzieli, jak się ten przedbóż palił. Bo to każde miasta były. Wrocław to był tak zbity, że ja jechałam później po wojnie przez Wrocław tam na zachód, do taki znajomy. To tak był jeden gruz Wrocław. A przecież Wrocław to był polski, a później to był Breslau, po niemiecku się nazywał, jej. Przecież najprzód Polskę rozszarpały przecież. No. Nic nie wortło, w Szwabie nic nie wortły. A po co ta Polska poszła do tej Unii? Po co poszła? Po co poszła do tej Unii? Bez soli siadło, bo soli nawet nie było, bez okracy. O, tu nawet chłop pół kilo słoniny już tego Niemiec zabił. Tak się żyło. Głód. Z drzewa my taki klej obiadali, taki klej na drzewie, na wiśniach był, to my to obiadali. Brukiew. Brat to kartofle, takie talarki sadził na blasze i jadł. A mówił raz tak, mamo, daj mi choć roz dosyta tego chleba, żebym się najadł. Tak. Wy nie wiedzieliście jeszcze głodu, nic, ale nadejdzie, bo ja mam przepowiedni, braknie chleba i wody, a bez chleb i woda nie ma głoda. Jak będzie chleb i woda, to się przeżyje, a jak braknie chleba i wody, to się już nie przeżyje. A później ruskie jak kroczyły, dach był tam słomiany i dach mi się zaczął palić od światła, światło pozakładali ruskie, remizy w każdej wsi popostawiali, mleczarnia była w Kodrębie, nawet kapitalizm mleczarnię sprzedał, aptekę sprzedał, no. Teraz apteka w prywatnym domu jest, płacą za aptekę w Kodrębie, bo jest ośrodek, tak. I poprzednie to sprzedał, Tusk wszystko by sprzedał. No przecież teraz za komuny było bardzo dobrze. Dobrze było. Każdy miał pracę, żebraków nie było. Bezdomnych nie było. Bo Ruski powiedział, kto nie rabota, nie kusza. A Śląsk, niech się pan jedzie na Śląsk, pyta, co było za Gierka. Co było za Gierka? Tak mieli dobrze za Gierka. A dzisiaj to, ja mam tam rodzinę, to dopiero mówią. Ani robót, kopalnie zamykają. Do nędzy doprowadziły. Do nędzy. I żebrzą. Za ruskich nie żebrali, a teraz torebki ze sklepów dla dzieci, łachy. Z Katowic przyjeżdżają po stare łachy. Już 2 razy dałam. No. I z Warszawy nawet. Bo nie ma czym bezdomnych, tych co siedzą w tych domów starców albo we więzieniach, nie ma im co na plecy włożyć.
Ja na ruskich nic nie mówię. Palił mi się dach, córka poleciała do sąsiada, ugasili od prądu, bo słomiane dachy były, przecież nie było tak. Przyszło wojsko za ruskich, dało mi przydział termitu, pokryłam i ruskie mi krzywdy nie zrobiły żadnej. Jeszcze mam tu jedną pamiątkę po tych szwabach, co właśnie ruskie zostawiły. Ale jaki ciężki. Swastyka nawet na talerzu. Ameryka zawsze wojnę wywołuje. Kto poszedł na Irak? Bush. I teraz jego syn chce być, po Obamie chce być prezydentem. I znowu wojnę wywoła. Bush wojnę wywołuje zawsze. Ameryka wywołuje wojnę, bo ona robi masowo broń. 15-letni, 10-letni chłopak może iść kupić sobie broń w sklepie. Ameryka to jest piekło, ona powinna zginąć z horyzontu. Tak. A Unia drugo. Niech pan nagro, niech świat słyszy. Polska ma być Polską. Choć jak twierdzi wielu, w Unii cacy, my mamy swój rozum, my wolni Polacy. Mimo że bez granic podobno jest klawo, my do własnej Polski mamy święte prawo. Choćby na czyjś postęp wcielił super państwo, nam jedynie Chrystus wyznaczył poddaństwo. Zawrzyjmy szeregi, ty ze mną, ja z tobą. Bądźmy Polakami, bądźmy tylko sobą. 1,5 stulecia byliśmy w niewoli, ale do przetrwania nie brakło nam woli. Ubermech spod znaku swastyki się trudził, że się pozwolimy zamienić w podludzi. Brzemię młota z sierpem dźwigał kraj nasz cały, jednak i to z dumą przetrwał orzeł biały. Prawda, dobro, piękno, sens dziś mają względy, lecz instynkt w narodzie był dotąd bezwzględny. Zawrzyjmy szeregi, ty ze mną, ja z tobą, bądźmy Polakami, bądźmy tylko sobą. Kto po polsku czuje, ten uczciwie przyzna, Polska to nie towar, Polska to ojczyzna. Dziś głos naszych przodków woła do nas z troską, leżąc w Europie, Polska ma być Polską. 1 września wojna wydana, na naszą ziemię napada wróg, z hukiem motorów ptaki stalowe ptaki puszcza w ruch. Miasta i wioski bombardowano, gdy ludność była w głębokim śnie, spod gruzów rannych wydobywano. Oj, w ten czas były straszne dnie.